Ym suria ka ka bei u pa. Please, Ricky. Please. Please. Man le, kwah phu lai wa nga, he? Kwah lai phi. Manda poi ha yung yong ka bei u pa. Yow pait ki. Dap tæ u liwan biang nga chini u phi. Toh, du ong pdau liwan biang tæ. No ri phaw ya. Wan. Thank God. U sñiawthooh Ricky ma. I really miss my mom and my dad. Tip. Kam jait mai ka Soya kani. Tang chai ka mai. U bang nai tæ tip hi mbang ko. Tangwa u tiñ e boi mbam ka tang dei bam. Wi test tæ. Mano em nang wi i nai tæ. Bian bi ko bam. Hynrei tip du ki, tip ka mon hi e. Tæ le ka mon. Wem nang lem yoh de wem nang. Buka. Pait ya ki dur yong pha khon. Heipor dang khian pha. Katwon kmen basien wa ya pha u kam ka khon ka yong nga. Hynrei katæ ym yoh de o. Ni wan li tho pha khon. Wan phai biang khon cha nga. Please khon. Wan biang cha nga. U pa yong pha khon, tlot u khlem da pha. Rose, pait ni dur ko, por dang khian ko. Ym sñiaw kwah de pait. Pait pait ka. Tæ khai mynsiem yong nga. Toi wang phi. Em kam de u pait i dur yong ka. Kyrpad tæ khai ya i lade. Bei. Bei. Pa. Bei. Pa. Ni chwa. Ka Soya. Ka Soya stek tæ. Bei. Pa. Nga ka Soya. Bei. Bei. Boi lai wai. Wei le. Please. In wai ka. Boi. Mem kam. Wai phi nga. Klam ya nga chicken tiat. Tæ wi o sñiaw phi nga. Hynrei ym kwah phi nga wai. Ym kwah phi ya klam nga mo. Bei, pa, wai se. Ku chah kti tæ u chah duar. Sñiaw ya phi, param phi. Wai nga, please. Wai se. Wai se bei, wai se pa. Misery phi. Wai nga. Wai. Wai. Bei. Pa. Ni do chi blap blap him yu de tang de rang mo. Bari yut ka mai. Hi, king khreh kan tu nai. Tæ met de sñiaw yut ka kam ni nai tæ. Ym poi de cheu bha. Pyn chim char rang ka nga kat ka de ni bai. Bei, em ko salai. Em ko, da thoh lut ka kylleng kylleng chini salai de em ko. Cha yung chi kylleng kylleng de thoh em ko. Nga da thoh lut ste bei chapoh kamra kylleng kylleng em ko. Bei ka tuk leo. Da wiar ka khon ka man le bei. To me ham sla da yam. Jenny, yoo pha ka? Ym yoo ka bei, chatu chitai ka lap i lai ym yoo ka. Man tam sneng ka bru ta kam nit sep king khli ka ha yung ha sem. Ha os ta na khon i yu king khli nyngkong nga nong. Nga nong kata ka man bei ko king khli nyngkong. Msiu ji de u pdiang. Yi thoh phi, le mi lut phi chalai. Ya ngam khana phi tang chi kyntien. Yow arsap e, katni hi wa ta arsap bha phi ya nga u sar. Chi katu tæ yow ma maya phi nga, katni waroh waroh e arsap ya nga. Wa maya i pha khon, nang kwah bynna ru ya pha. Bynna ru i so chwa i para tre yung para wa. Man tre yung i. Pha than ko ba sa ko chong e u i. Na do dang khian sa u chong wa phi. Dang le snem su snem. Tæ man ngam pu em kheiñ phi nga ka tre yung. Kheiñ phi nga kam ko wan thiah chlur ko wan ki. Man ngam ta u juk sui ban jalang wa phi. Ka bru ka le batai start peit. Kai wa em le batai start peit. Chong hi i nong. Ong wa maya i pha mang kwah pha pan aru le. Yong kai ka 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 kang ni i wi ying ki khli u jingchar. Chei wan, chei wan, chei wan ka soya, chei wan ka soya ne. Pha no no ka kak. Oh, oh, thoh phi ka han pia ka soya. Thoi ka ste. Tip chi wan ko, ka chulai stu chini si jan jan nem em. Cha kamra le de pai plak ne. Wat kamra u thiah yong pha le de pai em ko. Ka man ye man bru bit sang phi, jing skhet ta kali chwa nga no, nga no tip chi wan ko. Pha tip mo, hei wan ko. Khana da ri hei wan ko. Ha, u tip anang maro no ro wang le. Le dem tip a chi wan no ro wang. Dari khon. Khana hei wan ko. Please. Lai ka chiung ko be yong ka. What? Man ka man tip ha. Le dam tip. Wa yoo anang. Oh my goodness. Tip sap de kate. Tip kjat lai ka. Lai bo ruki ka. He? Ruki? Oh my goodness. Lai bo ruki ka. Ha, lai bo ruki ka. Ni, betul start tu khana. Sep ai bej. Wa not sang u lai, khlem khlem. Tu chu ong a, chu ho mi ni yung khlem. Khana chwa ya nga. Lai chi wan chwa nem kam khana chwa ya nga hynre. U tu na ai tæ. Tæ tam pot bej u ya nga. Ben tang wan na ai tæ. Me jam de o. Dukot u lai po yong o. Dukot ka dang siam na bej. Kaman u khlem rain khlem kor khlem saram sang lai bo. Aha, phone bei bo me chwa. Phone pha liwan ka phone. Ong ya biang ka chini wei, ong i kim ham cha ka ne. Please. Yang ni, bkthang sien sang ka karkat de ni bej. Jing skhet to thiah to chong ka YouTube ar ri bha ini. Hello. Hello, bei. Hey, Rose khan. Han bia. Ka soya bia ra poi ka chei tu ma. Tangwa pa chini khan. Da ra poi ka chei tu la siang pha. Pha di wan spat u tu ruki ki ka. Nto sa ka chang phi da ang oi phi. Nto de pdiang phi ka la, pdiang phi ka na nga da siang si khon. Siang pha khon. Ngai, please. Hello, hello. Ta, da bo ka. Sñiaw bitar sangoi tæ. Pentong pon noi tæ. Me jam dia. Jalem hai dia, guru re ai phi. Rai. Bin phi nga wai. Hun me sien phi. Thang sien na bynta yong phi. Nam jingsñiaw phi nga thang ka chik le. Mem kam de yam phle, de yum wai de ki pha. Bei pa. Me chwa please, e wai ka se. De pha di ban biang ka. Bye. Sñiaw phi mo de to ko yam ko. Please. Bye, mem kam. Please. Bei pa, na dem wai phi nga u thiah halai. Chimit, chimit thiah halai, please. Please, me chwa, ngo phin tre ka chan e wai ka, please. Nga yu ong ni bynta jingbha yong ka hi. Devi kiu kthang mynsiem. Hynrei wan bait ki nga dang wai. Da ki kynta wa ka rua. Dang wai bait ki ya nga, chei wan lai ya katu. Chei wan lai ya. Suya, mem kam de yam phi. Ya bynut sang phi kthang sang mynsiem hynrei ham wai ki phi ka mon le phi. Jin bait phi hini chimit chimit. Yung i sem de mem ma. Chei wan lai katu. Leu dam phi em yung em sem. Hei yung i sem u sa ai te no. Phi le yung i sem yong phi. Ele, Suya lai no i. Te lara. Mynsiem nang te yo. Nang lai le. Churu re ya ma. Dam mynsiem bynut bait ki ya nga. Kam kini mo kita ki man bei, kita ki man pa ki ya nga. Pynkmen ki nga do chiteng por ni. Tang yung le. Wai ki nga la rus niaw ki. Hun bait ki. U khang khap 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 khap. Test te le. Em kam phi u su duwai da ni. Yow u smat chait smat khiah u tu mynsiem yong phi. Yow wa not, yow wa rai sang phi. Yow rap wa nam ye. Le ka mon nga da ong phi nga li ya phi chini. Nga da li ya ba ya phi. Mem de tinya tip ya ki yung ka sem trai ki hynrei. Mem de tinya em kam. U duwai phi kate. Wan. Le, ra phi de ra. Yong talat phi. Boi ra, am kti am kti ri ulai. Ish. Chu ki um khmat do ni bynta um wai ki ka do ni bynta u yam re kon re. Man rut bai ko. Pynna ong i ko, siaw ji di ko lai, ong ra. Ong ke um kti um kti di ko lai. Anyway. 2 kynta. Kyrsu ko i klam wai. Nilai ka katu. Tum cha bi ki wai yo. Rose, ni bynta jingbha yong ka. Titi bo. Lada wai le ka ru ka thang ya ya nga ya ka le chui. I phi le chui. Ba wa lai ko. Yow chem jingsuk ko ki. I pha da sñiawthooh. Yow di ko saw i u krum ka wai ka pli ka tu ka thang mynsiem ye. Lem i te bam sai, u nang tang pyrkhat. Mem kam de u pa ma nga da pynkhang pala ra ka khon. Me chwa yow nang i tang pyrkhat te. Sñiawthooh bai nong kthang ko. Dari, kammon u tip ho. Wata. Wata. Ya ka Suya lai bo u. Riki ya ka cha yung ka bei u pa yong ka. Pha mut pynjan, man me ya pa u bru. Tang pala i CID man pha. Ka du jor maya u re ya u Riki. Lai khmat u thiah u chong. Ka du pu yoh thiah u. Pai siar bai u ni jingkha ngit. Hadu yoh thiah bai u. Tnga la lai thiah u. Hynrei, ne ka miet. Yow lang a bai u. Uñ bai u kamra yong u. Hynrei. Mana mi u re o. Lai sak. Chi ka Suya. Nga le bot bot bai bai siar bai u. Pha li bo ko chi yung ka. Han ba yam sap hei tei por sñiaw pha kamtæ, wa mut ki u lai tæ toh li khnat pha ya ka bei nong. Mem kwah u sñiaw si u Riki. Nei bynta yong nga. Nei bha da tip wal da khana, toh sñiaw si u. Ka ru maya u re u, mem kwah u sñiaw si u, tang ka tik le phanai pha. Chawal ni thiah pha doi. Pha don wari nga. Ong ko ta lai duwai ko. Le dam ko psiah spo. Suram ko mo pa ya ka. Ong em di ko. Mar khri di no. Mar psiah kan pa ya. Suram ko. Kap tal aman hapa siar ya ka. To jut ko pathan. Jisu, e bor i nga, mem bor ya. Me tip me, ye em kama, yarap i nga, yarap i nga Jisu. Lada ngam ye de o u khana ya me ki jingeh ki yong nga. Sñiawbha pait hapoh dohnud yong nga se. Ye kwah o. Emlang chirup wa nga. Lada ym yarap mi nga, lada ym emlang mi chirup wa nga. Ym em de yi yi leh u em chirup wa nga. Ki bru kiwa mut ha ka bei u pa yong nga leh da kyntait ki ya nga. I yong i sem leh da khang ki ya nga. Da sñiawthooh. Ym em lad de ya nga chiwon chiwon. Tæ daw duk biang o wan cha me. Map ya nga. Pynche ya nga. Kawon ka luti u lai o. Kata ka luti toh, ymtoh ko u pyntykha ya nga, wa ko pyntykha ya me leh. Jisu. Ym yoh kyntien de u klam da yoo i mi. Iwa em hapoh mynsiem yong nga. Sñiawbha yarap ya nga. Me ym jooh e mi ya i ki khon swet ki khon rangli. Me jan mi khamtam cha i ki khon swet ki khon rangli. Ah, Blai Kyrrad. Kat iwa pan ka Soya leh sñiawbha e Blai Kynrad. Pan ko i jingduwai wan i wan da e ya ka. Wan i wan u kwah i mynsiem yong ka. Kamjooh da pyntngen ya ka Blai Kynrad. Khnang yow tngen mynsiem yong ka. Khnang yow suk biang ka pli sa chisien. Nga leh promise Blai Kynrad. Kat iwa ong ko, i tip re u leh o. Ym em kwah de ka sñiawsih. Nalor u sñiawsih ko. Na yung na sem, sa nga u pynsñiawsih ya ka. Katæ nai tæ ym poi de che u bha. Nga leh kular o Blai Kynrad u pynkmen ya ka. Iwa ong ko yes tæ yes. Iwa ong ko no tæ no. Itæ re ni pdiang o. Soya? Soya? Ileh u yut nga? Soya?